Les apprentissages de français de la cinquième année primaire. Aujourd'hui, nous avons une évaluation de l'orthographe, l'unité didactique numéro 4, la page 127. Donc, les objectifs de cette séance, on va reconnaître et écrire correctement les homonymes grammaticaux. Il y a ici des couples d'homonymes, ce, c'est, ou, on, son. Les homonymes, ce sont les mots qui se prononcent de la même façon, mais ils s'écrivent de façon différente. Donc, هذا هما les homonymes كيتنطقوا بنفس الطريقة ولكن الاختلاف على مستوى الكتابة. Et donc, on va commencer par les activités de l'évaluation. Je m'évalue. La première question, complète le tableau avec l'homonyme qui convient. Donc, هنايا هادو التعاريف نتاعهم. عندنا هنايا شحال لي زومونيم 2 4 6 7 8 9. كل واحد منهم خصنا نكتبوا شكون فيهم. هنا لو برونون بيرسونيل. شكون في هادو اللي كيمثل لو برونون بيرسونيل؟ بيان سور سي هو او ان. دونك او ان. يعني بحال او ان كي رومبلاسي il ou la elle. Donc هذا مثلا كنقولوا on joue, on travaille, on mange. Donc c'est la troisième personne du singulier. Le déterminant possessif au pluriel. Les possessifs bien sûr اللي عندنا هنا كاين عندنا هذه وكاين عندنا son. هادو هما لي بوسيسيف au pluriel هو قال. اي دابا انا غير حددت لي بوسيسيف ولكن فعلا لي او pluriel هو هذا. دونك هو سي. Le déterminant démonstratif au pluriel. Les déterminants démonstratifs كاين عندنا هذا وكاين عندنا سو ما دايرينهاش. دونك بقى لينا واحد غادي نكتبوه هنايا. دونك هو سي. Le déterminant possessif au singulier هو son. دونك son ديجا هضرنا عليه. La forme verbale du verbe avoir. Donc, شكون اللي كتمثل هنا bien sûr le verbe avoir هو هذا. إذن ONT هي la conjugaison ديال l'auxiliaire avoir à la troisième personne du pluriel. La forme verbale du verbe être هو son. SONT. L'adverbe de lieu ou de temps. L'adverbe de lieu ou de temps. Donc, où هذه كان poser la question le temps ولا le lieu. Donc هذه هي l'adverbe. Conjonction de coordination. حنا شفنا les conjonctions de coordination في واحد la leçon. Donc bien sûr هي où. Où c'est une conjonction de coordination. Voilà, nous avons bien rempli le tableau. D'abord on passe à l'exercice numéro 2. Complète avec où, ce, c'est. Donc je n'oublierai jamais عندنا هذا c'est un nom masculin singulier. Donc عندنا ce voyage. وكاينه واحد الاشاره ce كاين واحد لا ديمونستراسيون. فاش كتكون واحد الاشاره كنستعملوا لو ديمونستراتيف. ce voyage au Maroc c'est belle. C'est belle. photo on témoigne. إذن هنا سي بيل يعني هنا كاين واحد لا ديمونستراسيون عاوتاني. إذن اون فا إكريغ اس او اس سي او اس حيت كاينه لا ديمونستراسيون. سي فوتو. فاش كتقول سي فوتو يعني كتشير لي فوتو. ما غاديش نديرو لا بوسيسيون، ما نديروش لو بوسيسيف، غنديرو لو ديمونستراتيف. داكور. دونك لا بوتي بي اون اكسبيريونس اونيك. إذن هنا اون فا كومونسي بهادي. C'est une démonstration, c'est une expérience unique. Chaque séjour, هنا عندنا verbe. Donc هنا bien sûr غادي نرجعو verbe pronominal. Donc se révéler intéressant qu'il soit à l'hôtel où j'habite. Où j'ai habité. هنا كاين عندنا كنهضروا على le lieu. Où j'ai habité. Ou chez les amis. هنا شنو عندنا coordination. يعني هنا اختيار ان شوا. اذا هنا مادام كاين واحد لو شوا غادي نديرو او ديال لو شوا ديال لا كورديناسيون. هذه ديال لا كيسيون. شي مرات كتكون كيسيون شي مرات كنعينوا بها المكان. دونك لا تروازيام كيسيون complète avec on son. Donc هادو هما
هذا l'auxiliaire avoir, هذا être, هذا son possessif وهذا en pronom personnel. Ses amis عندنا هنا venu. شنو كنلاحظوا هنا؟ كاين لاكور ديال لو بارتيسيب باسي مع لو سوجي. اذا غنستعملوا السون ما نستعملوش اون. داكور دونك خصنا نديرو هنا السون ما غاديش نديرو اون. sont venus à la fête de son anniversaire حيت هذا ماسكولين دونك son anniversaire نقدروا نعوضوها بمون anniversaire etc. il lui ont fait. اذا هنا عندنا لو بارتيسيب باسي ما كاينش لاكور دونك هنا غادي نصرفوا هذا البارتيسيب باسي مع افوار دونك تجينا هنا او ان تي ما غاديش تجي اس او ان تي. quant à nous sa famille دونك هنايا quant à nous sa famille او ان علاش لان عندنا ا هنايا اون لويا الا حيدنا لوي غتجي اون اوفير دونك هنا حيت هذا لو فيرب اوفخير il est conjugué au passé composé. Donc on passe à la rubrique suivante. Je consolide mes acquis. Complète ce texte avec les homonymes ce, c'est, en, sans. Demain l'écrivain, إذا عندنا هنا le verbe. إذا شنو غادي يكون هنا؟ Se présentera. إذا هنا غادي يكون c'est un verbe pronominal. إذا هنا غنديرو se. Se présentera à la librairie. Il ne parlera de c'est nombreux. إذا هنا c'est une possession. ما غاديش نديرو سي démonstratif. علاش؟ لأن ما كايناش إشارة. إذا كنهضروا عليه ليكريفان على الغائب تماما. إذا هنا غادي تجي سي. إذا هنا عندنا attend. إذا شنو غادي يكون هنا بطبيعة الحال on attend. هنايا عندنا فيرب مصرف في لا تروازيام بيرسون du singulier. On attend ce moment. واش غنديرو هادي؟ لا هنا عندنا هذا نو. هذه كتكون سابقه لو فيرب. هذه كتكون سابقه. اذا سو سي ان ديمونستراتيف. كاين واحد الاشاره. كاينه اشاره فوالا. On attend ce moment avec impatience. Mes amis ont lu. هنا عندنا لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب لير. اذا شنو غادي تجي هنا؟ او ان تي. اذا غنصرفوا لو فيرب ont lu tous ces romans. إذا هنايا mes amis ont lu tous ces romans. إذا هنا نورمالمون عندنا اختيار. mes amis ont lu tous ces romans. يعني هنا يقدر نديرو إشارة ويقدر نديرو عندنا جوج اختيارات لأن ما باينش. ولكن أنا مثلا هنايا كنهضروا على ليكريفان دونك هنايا سي اذا غائب. اذا سي رومون فوالا. مادام كنهضروا على ليكريفان خصنا نفهموا الجمله. اذا من المعنى خصنا نديروا سي افيك سي ديمونستر بوسيسيف ماشي ديمونستراتيف. اذا غيسي اي كاباتيفون سو ريسي. اذا هنا عندنا سو ريسي اي كاباتيفون et les lieux visités شنو غنقولوا؟ sens حيت هذه adjectif adjectif فوالا. هذيك او اس تي وهذيك كتكون غالبا تبعهم اما لو بارتيسيب باسي ديال واحد لو فيرب كيتصرف افيك اتر او بيان ان adjectif. هنا سي انكرويابل ان اس او اس تي. سي انكرويابل كوم on apprend grâce au voyage. Voilà, il nous reste le dernier exercice. Écris une phrase avec chaque couple d'homonymes proposés. إذا هنايا غادي نكتبوا جملة ولكن داخلين فيها بجوج لي زونيم يعني جملة واحدة ولكن فيها جوج لي زومونيم. إذا شنو غادي نقولوا مثلا On entre à la classe car les professeurs ont commencé les leçons. Donc d'abord on va dire un couple فيه ou. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Où est Karim? Dans la forêt ou le jardin? Voilà. Le jardin. Où est Karim?
dans la forêt. Ou dans le jardin. Ou, sans accent bien sûr. Ou dans le jardin. Donc, les couples. La deuxième phrase, voilà. Et voilà. Et c'est la fin de cette séance concernant l'évaluation et la remédiation de l'orthographe de l'unité didactique numéro 4, mes apprentissages.